Azul fell-awen, yiwen wass akk yid-i. Abrid uqbel ad t-neṭṭef, qbala ar Tipaza, ɛeddaɣ ɣer Ilizya, xedment-id abrucing abaḥan, amelḥan, tiḥdayin. Amkan amezwaru i neḥbes di Tipaza, le mausolée royal de Maurétanie. Yecbeḥ aṭas, aṭas. Ak qqaren belli ɛeddan walfin iseggasen ayagina imi yella. Yeṭṭef-it ugellid Yuba wis sin akked tgellidt Cléopâtra Séléné. Yelli-s n Cléopâtra n Maṣer, acu awen-d-iniɣ, amezruy aṭas n tɣawsiwin i yellan, ilaq ad nadi fell-asent ad tent-nefhem. Nadit-d kunwi s yiman-nwen, axaṭer yezmer ad d-iniɣ leḥwayeǧ u ad ɣelṭeɣ. Ndewwer-d akk dinna, nuɣal nkemmel ar Tipaza, anda i llant les ruines romaines-agi daɣenni. Acu awen-d-iniɣ, d ayen yessewhamen, ma tettmuquleḍ akk tagi iblaḍen-agi, ad as-tiniḍ amek armi i ten-bnan, amek armi i yella waya. Yerna ak-qqaren, dagina 30% kan i d-ibanen, 70% nniḍen atan seddaw n wakal, wa bnan fell-as, wa kul yiwen amek i d-yeqqar. Mi d ayen i yessewhamen, d lḥaǧa daɣen i k-id, acu awen-d-iniɣ, ad tḥusseḍ belli k-id llant l'énergie, c'est comme si mazal widak yettɛicin dinna. Yiwen amek yettḥussu. Dinna, nuɣal-d srid ar Lezzayer tamanaɣt, rrif rrif n lebḥer. Amek teẓram tura d lawan n le thon, argaz lɛali, deg mi d-nebda abrid, ttilin widak yeznuzuyen le thon akked widak icewwlen le thon, yeɣli-d wul-is. Nniɣ-as ḥbes ad t-nečč. Nečča-d ciṭiṭuḥ n le thon grillé akk akka sufella lɛafya. Nruḥ-d ar le restaurant-agi d-izgan di le port n Lezzayer tamanaɣt. Yack-it aṭas, aṭas, d acu i yessefraḥen aṭas, aṭas, anda nruḥ ad naf Leqbayel-nneɣ. Ayack-iten, restaurant-agi-na, ayack-it, widak akk ixeddmen dinna daɣen akid, ayack-iten. Donc, le restaurant-agi isem-is le restaurant Dauphin, le Dauphin i d-izgan di Lezzayer tamanaɣt. Je recommande, widak i yebɣan, ɛeddan, bɣan ad ččen lḥut di le port, la vue magnifique, ayack-it mliḥ mliḥ. Syenna nejmeɛ-d s axxam, ad wen-d-iniɣ ar tikkelt i d-iteddun.